Komið sæl. Heyrðu Límir. Ok. Atafnasemi og hvernig getum við notað atafnasemi til þess að leysa stór og smá vandamál í íslensku þjóðfélagi? Eins og Vala nefndi á þann, þá hef ég alla tíð verið svolítið aktíf og stuðum mér að kalla með ofvirkan og hérna, ég hef alltaf haft nóg fyrir stafni. Ég hef reynt að halda þeirri svona stefnu að vera alltaf að gera það sem ég er skemmtilegt. Og ég ætla að byrja að fara með okkur nokkur ára aftur í tíman. Fyrir það bil 20 árum síðan, þá var ég 5-6 ára gamall og bjó norður á Akureyri í fjölskyldu minni. Ég hafði nýlega farið heimsókn suður til ömmu og afa og þau fóru með mig í gamla góða tívolíð í Hveragerði. Tívolíð eti. Þetta var alltaf frábær upplifun fyrir 5-6 ára gamall strák að fara í tívolíð fyrsta sinn, upplifa þessi tæki og þessa skemmtun og mér fannst þetta alveg frábært. En síðan fór ég tilbaka norður, ég kom heim aftur og þá áttaði ég á því að ég stóð frammi fyrir ákveðnu vandamáli. Það var ekkert tívolí á Akureyri. Nú og ég fór svona að velta þessu fyrir mér og fyrst náttúrulega fyrsta sem kom upp að ég byrjaði að væla með mamma og pabba. Mér langar í tívolí á Akureyri. En síðan fór ég að hugsa að það var ekkert tívolí á Akureyri. Þannig að ég fór á stað og fékk besta vin með mér í lið. Og við ákvaðum að stofna tívolí. Við fórum og byggðum upp nokkur leiktæki í garðinum heima. Lítinn svona bíl eitthvað sem við íttum krökkunum áfram og einhverja litla hringingu sem virkaði nú eiginlega ekki og byggum til svona smíðum okkur nokkur svona lítil og skemmtileg tæki. Og síðan seldum við krökkunum í hverfinu, systkinum okkar, inn í hvert einasta tæki fyrir 10 krónur. Og ástæðan fyrir því að þessi saga, þetta var rosalega gaman, við grætum ekki neitt á þessu, en þetta var rosalega gaman. Og ástæðan fyrir því að þessi saga mér svolítið hugleikin, að þetta svona mín fyrsta minning af atafnasemi. Og ég hef alla til að reynt að hafa þessa huga svolítið huga, ef ég stend frammi fyrir einhverju vandamáli, ef ég stend frammi fyrir einhverju tækifæri, þá er staðin fyrir það að benda á hlutina og biðja aðra um að leysa hlutina að þá reyna að taka það í mínar hendur og fá hóp í kringum mig með mig til þess að leysa vandamál. Og þetta getur átt við stór og smá vandamál. Allt frá þessu litlu, allt frá því að vandaði tívolí á Akureyri því ég var 6 ára gamall, yfir í hversdagsleg vandamál, yfir í stóru vandamál samfélagsins. Við þekkjum öllust öll, við höfum öll verið í fermingarveislu. 14 ára frændi minn að fermast, pappinn heldur flotta ræðu og svo segir hann gjöra svo vel. Og ekkert gerist. Allir sitja. Maturinn er á borðum. Af hverju fer enginn að stað? Það er okkur vandamál til staðar. Það er okkur að fara fyrstur. Bara það að standa upp, vera fyrstur á staðinn, það leysir 2 vandamál. Bæði það leysir mitt hungur, ég er fyrstur að fá að borða. En það sem leysir líka vandamál fyrir alla hinna, sem að þorði ekki að vera fyrstir. Þannig að það eru ótal vandamál sem er að leysa stóra smá bara með atafnasemi. Og góðu vinur minn sagði sem við mig að það er betra að taka 10 ákvarðanir og vera með 7 réttar og 3 rangar heldur en að taka bara 5 ákvarðanir og vera með allar réttar. Vegna þess að með atafnaseminni náum við að komast á okkur stað og þrátt fyrir okkur mistækist þá það sem við þurfum að gera er að standa upp aftur og læra af þessum mistökum. Það er það sem atafnasemi felst í sér, því er að taka ákvarðanir og framkvæma ákveðna hluti. Nú, og ég ætla að varpa fram hérna kenningu sem ég kalla hagkerfi atafnaseminar. Hagkerfi atafnaseminar er það sem ég vil kalla hagkerfi svona opinar orku, hagkerfi fólksins, einstaklinga sem að byggja ákveðnu frumkvæði og krafti og eru að framkvæma. Og þetta á ég við í mjög mörgum og víðum skilningi. Hvort sem að það er í leik og starfi, vinnu, félagsstörfum, íþróttum, tónlist, allt er þetta ákveðin atafnasemi. Og ég vil meina að þessi atafnasemi, hún færir okkur ákveðina lífshamingu, hvort sem það er í leik eða starfi, sem að skapar verðmæti, sem er undirliggjandi nauðsyn til þess að skapa verðmæti. Það er að höfum svolítið gaman að hlutunum. Og við nýtum kraft einstaklingar eins og við sjáum hérna, þetta er svona human tower, sem það er byggjað er nákvæm þjóðar íþrótt þeirra í Katalóníu. Það sem taka og byggja upp margra hæða svona mannturna og þannig að efst á turninum eru 8 krakkar.
Og það akkurat þetta sem ég vil meina. Ég vil meina að þetta undirliggjandi hagkerfi athafnasemminnar sé nauðsynlegt fyrir þetta efnahagslega hagkerfi. Við þekkjum það öll, ef við horfum aftur eins og Halla var að tala hérna áðan, þetta blessa ágæta hrun okkar sem ár í dag frá því að varða veruleika hérna á Íslandi og búið að gerast allan heim. Hvað var það sem raunverulega gerðist? Það var það að fólk var farið að trúa að það láta peningana vinna fyrir sig. Það var farið að trúa að það verða heppið að veðja á réttan hest og láta peningana vinna fyrir sig í staðinn fyrir að það vantaði raunverulega undirlíkjandi verðmætasköpun. Það vantaði athafnasemi á bak við peningana sem voru að verða til. Og það rauninni þetta sem að ég tel að sé algjör lykill fyrir efnahagslegum framförum og uppbyggingu, það að sé einhver athafnasemi á bakvið, það sé vera að skapa raunveruleg verðmæti og ef við höfum gaman að því sem við erum að gera, hvort sem í leik og starfi, þá munum við að lokum skapa meiri verðmæti. Nú, mér langar að taka annað dæmi, ef við förum aftur aðeins styttra aftur í tíman, tvö ár aftur í tíman, þá stóð ég frammi fyrir ekkit ósvipuð vandamáli og þegar ég var 6 ára gamall að stofna Tívolíð. Ég sá að það var eitthvað vandamál til staðar og mér fannst vanta eitthvað svona öflugan stuðning við nýsköpun, við frumkvöðlastarfsemi, háskólamenntara einstaklinga, nemenda sem voru að fara á stað að stofna eigin fyrirtæki. Og svipaðan hátt, þá hugsaði ég með mér, þá mundi ég eftir þessari litlu sögu Tívolíð þegar ég fór á stað og gerði það sjálfur að ég ákvað og við tókum okkur saman nokkrir nemendur úr Háskóla Íslands, við fórum á stað, ákvaðum að stofna nýsköpunar og frumkvöðlasetur. Leggja okkar að mörkum, aðeins að breyta umhverfinu, við vorum kannski svolítið eins og þessum bolla hérna, þá vorum við svolítið svona, við fórum og gáruðum aðeins vatni og það gusaðist aðeins í kringum okkur og hérna, við svona reyndum að hafa áhrif, jákvæð og góð áhrif á umhverfið. Og með því að skella einhverju köku eða einhverju slíku ofan í svona bolla, þá skvettist upp úr. Og það myndast nýr tækifæri. Það opnast nýr heimar. Og þetta held ég að sé rosalega mikilvægt og hefur gefið mér ofboðslega mikið síðustu 2-3 árin að horfa á alla þessi athafna sem verða að veruleika. Og þetta undirliggjandi hagkerfi athafnaseminar verða að nýjum fyrirtækjum öllu þessu ótrúlega öfluga fólki sem ég hef séð vaxa úr grasi, byggja upp ný fyrirtæki, skapa störf, skapa verðmæti, þarna sjáum við athafnasemina í verki. Þarna sjáum við raunverulega verðmætasköpun verða til. Og það ótrúlega gaman að í ár og stefnir í það að velta fyrirtækjana sem hafa verið stofnuð í hérna á þessum tíma sem ég hef verið að fylgjast með síðan fara yfir 300 milljónir króna. Þannig að það rosalega gaman og gefur manni mikið að fá að taka þátt í þessu. Og þetta tel ég athafnasemin sé algjör lykill að þessu öllu saman. Nú, en að lokum, þá held ég að þetta sé kannski stóra vandamáli sem að við glímum við í dag. Þessi mynd, þannig loku krukka, þannig lítil sproti og fullt af peningum, kannski ekkert súræmni. Og ég held að þessi mynd lýsi ágætlega stöðun í dag. Og ég held að það sé rétt sem að hér hefur komið fram að það virkileg tækifæri núna til þess að opna þessa krukku og skapa virkilega nýja sýn og ný gildi og byggja upp hérna svolítið frá grunni. En þetta svolítið eins og í dag að það lokað hérna, það kemst ekkert súrefni inn til sprotana. Engu að síður, það sitjum við fullt af peningum. Það eru 2000 miljardar sem að liggja í dag á innistæðu reikningum landsmanna. Og alveg eins og gerðist í hruninu og það sem að vantaði undirliggjandi verðmætasköpun og undirliggjandi athafnasemi, þá tel ég að núna séu tækifæri til þess að koma þessum atvinnulausu peningum í vinnu. Og þetta getum við gert og við þurfum öll hérna inni að taka höndum saman að gera þetta með athafnasemi. Með stórum eða smáum verkum, með því að láta leggja okkar lóð á vogaskálar þess að byggja upp hérna aftur, þannig sýnum við öðrum og tökum aðra með okkur í að byggja upp. Við munum ekkert græða því að bara benda þá að bíða eftir því. Það versta sem við gerum er að fresta hlutunum og bíða eftir því að einhver aðri gerir hlutuna og bjargi þessu fyrir okkur. Bíða eftir því að stjórnvöld komi og reddi málunum. Þetta miklu frekar, það eru við sem að tökum stjórnvöld með okkur með því að sýna gott fordæmi
með því að sína athafnasemi, brett upp ermar og hjálpa stað við að skapa ný tækifæri og byggja upp bjartari framtíð. Takk.